monde. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je veux vous montrer la vérité sur Peppa Pig. Alors, vous allez sur Peppa Pig. Attends, stop. Là, vous voyez bien la vraie Peppa Pig. Vous voyez là, c'est Peppa Pig. Non, stop. Non, là, je rigole pas. Ici, vous allez voir la véritable Peppa. Attends, on va y aller dans une... Ok, c'est bon. Là, regardez bien. Vous voyez que ici, il y a Peppa. Et bah justement, je vais vous raconter l'histoire de Peppa Pig qui a eu justement un cancer. Et bah justement, après des jours, elle est devenue nerveuse avec sa famille et tout. Après, son père a eu une horrible idée de l'attacher sur son lit pour ne plus qu'elle sorte, pour ne plus qu'elle joue. Donc voilà, vu qu'elle avait un cancer. Et donc du coup, ils ont fait naître une autre Peppa et justement, elle, c'est la fausse. Vous comprenez bien. Elle là, celle-là, c'est la fausse Peppa. Et là, j'ai failli pleurer, je vais pleurer. Alors, moi qui regarde Peppa depuis mon enfance, alors du coup, là, vous voyez bien qu'il y a Peppa Pig et celle-là, c'est la vraie. Non mais, je suis choquée, je suis choquée, moi, non, de voir ça, je suis vraiment choquée. Non, ça m'a, je suis en flippage. Voilà, là, vous voyez bien ici, il y a la vraie Peppa. Voilà, c'était tout, bye.